Jesaja 29 snel. Dat boek voor Jesaja hoofdstuk 29 en vers 13. Voordat Ede, Masraben Taki, because the people die come cross bij na me, nanga de Mofo. En nanga de Mofo Buba, dem gimme beginem. Je ziet? Nanga de Mofo de ko cross bij de lip voeden de ko cross bij na Gado. Nanga de lip de gi masra beginning. Maar dem ben puru dem hati kom op far away from me. Maar de atino da Gado. Want if you ati bij da Gado, je moet loop Gado en waka in de commanderi. Je moet horen de commanderi vind. Maar nu roe fit tegen de commanderi. De struggle tegen de commanderi. Dat wat ik normaal loop Gado. Dat wat ik aan Mofo, je taki loop Gado. Aan hij lip, jamba kalepe taki loop Gado. Adoyati, lees. En dem vrede voor me, dem ben lering nanga dem gebod voor libisuma. Jere, na libisma leer den dat ja, God is liefde, Jezus is liefde. Je hoeft de wetten niet meer te houden. Na libisma koor je.